Naneo le kenang ke la matjhaba la makgulong a matala sebata ke tseo. Ke a o leboha Ntsane Rantwa e ba letsatsi le monate la bontate Khotso. Ha ko lebohe mommamedi e motle e ba le letsatsi le monate haholo la bontate. Wa halalela Jehova wa makgotla. Lefatshe lohle le tletse kganeha. Mommamedi yeo ke mo ratang, mommamedi e motle. Mommamedi a ratwang ke lehodimo. Ke kopa hore re ke re hlae ka Kapa Botjhabela. Bane ke mona re ntse re fumana hore dipalopalo e ntse di phahama. Ho lelapa le leng le le leng le hlokahalletsweng. Phephi ke bele hape ke kene ho metswalle le ba leloko. Ho bohloko haholo hlokahallwa. Ho bohloko. Me ha o tsamaya lelapa ka baka la maemo ana mabe ana a lehodimo e ba sehlabi seo ke keng wa se utlwisisa. Seo ke keng wa se utlwisisa. Askis. Ntate wa ka dumela. Khotso ngwana monna. Dumela njamme. Ke o lakaletsa letsatsi le monate le tletseng thabo. Le tletseng thabo le monyaka. Dumela. Ke tla mabenkeleng a re khutla. Lesedi FM ke molelo. Letsatsi le leholo, letsatsi la bontate. Ha o le ntate o tswa o le tsibulo la modimo. Modimo la o beha tshimong e kgolo, tshimong ya Eden. Ka kgopo ya Hawa a bopa mosadi. O motho e moholo hampe. Ntate o morena. Dumela ngwaneso. Ha ke bua le wena ho sengona ke kopa ho bua le wena taba tsa bohlokwa
tse nkamang tseo amang. Wa tswa mosebetsi wa mantswe, mosebetsi wa mantswe ke mosebetsi o moholo hampe. Mantswe a bile teng le pele ho ngolwa dibuka. Mantswe a bile teng le pele ho eba teng dikalana. Mantswe a na le teng. Ebe ka taba tseo re tlang ho di bua ka jeno di ka o fetola tsa o phamisa, tsa tlisa ho itseng bophelong ba hao. Momamedi, lentswe ke sesebediswa sa bohlokwa haholo. Lentswe ke sesebediswa sa bohlokwa se ileng sa sebediswa le popong ya lefatshe, le popong ya lehodimo. Lentswe o ruri mo wa mpiletsang teng. Ke a dumela mme ebile ke a mo latela. Ntate we, bophelo bo monate haholo, bo monate bophelo. Ke a o kopa hoseng hona ha nako e le metsotso e 27 ka morao hora ya borobong. O seke wa nka bophelo e le tlhola. O seke wa sebedisa bophelo kapa wa nka bophelo bona hore bophelo ke tlholo. Wa tseba hore bophelo ke eng? Bophelo ke kgolo, ho hola. Bophelo ke kgolo, mme ha o so hodile bophelong, lokela hore o thuse ba bang. Bophelo se ka bo etsa tlholo, se ke wa leka wa etsa bophelo tlholo. Ntate wa ka hle, ngwana mme, ntja mme, se ke wa etsa bophelo tlholo. Bophelo ke kgolo, mme ha o hola tla le ba bang, mme ebile wa ba thusa hore ba hole le bona. Ke bophelo boo, ke bophelo boo. Ke a o kopa hore o seke wa nka bophelo wa bojara wa bopepa, mme o bojara ka hore o tlameile hore o hlole, tlameile hore o hlole. Bophelong wa hula, bophelong wa hula ke kgolo, mme ha o so hodile o tse bophelong khona o jara ba bang, o dise ba bang. Ntate wa ka, ntho engwe ke kopang ho wena jwalo ka o le ntate, jwalo ka o le ntate, ho na le ntho engwe ya bohlokwa ke o lokelang ho e tseba, hore ha o le ntate
bana ba hao o tlameha ba etsa hore ba lore bokamoso bo tjhabileng. O tlamehile o ba etsa hore ha ba ena le wena o ena le bona, ditoro tsa bona ebe ditoro tsa bokamoso bo botle bo tjhabileng. O lokela ho tshwana le kgwele eo mo ba ka itshwareletsang teng ha sefefo se fihla, ha sefefo se duma ha bohloko, ha moya o matla o fihla, o be kgwele eo ba ka itshwarang a itshwareletsa ho yona hore sefefo se ske sa feta ka bona. Ntate, tseba ntho e le nngwe fela, tseba ntho e le nngwe fela, hore bophelong mona wa etsahala ha o le monna o be le mathata. Ho a etsahala monna ha o le monna o be le mathata. Re bopelletswe le ona mathata na, wa etsahala monna o be le mathata, ho be boima, ho be thata bophelong ba hao, ho be boima, ho be thata bophelong ba hao. Batho ba o sebe, batho ba bue ka wena, ba qoqe ka wena, motse ona kaofela o bue ka wena. Wa etsahala. Dumela o rate mathatana, shebane le wona, o ska tshaba mathata. Mathata ke leri. O ska tshaba mathatana, mathatana ke sefofane. O ska wa tshaba mathatana, mathatana ke maqhubu. Le ha ba ka o tsheha, le ha ba ka bua ka wena, le ha ba ka bua dipuo tseo renga puo tsena di etsa hore ke ske ka hlola ke ipona ke le monna, ho lokile. Tseba hore o monna o tlamehile hore o fete mathateng. Mosebetsi wa mathata, mathata a na le mosebetsi. Mosebetsi wa hore o be mathateng, mathata a o hopotsa hore ho na le motho eo mo hlokang, ho na le motho eo tlamehileng hore o kope thuso ho yena. A o hopotsa mathata. Mathata a o hopotsa hore o motho, o monna, o tlamehile hore o fete ka hara mathatana. Ebile mathata a o hopotsa hore o hlohonolofaditswe, a o hopotsa mathata hore ye monna o hlohonolofaditswe, a o hopotsa mathata. Hape mathata a re ho wena, tseba hore mathata a rarolleha. O ka khona ho rarolla mathata ano, o ka khona ho tswa mathateng ano, o ka khona ho rarolla. Ke ka ho lentswe lena mathata le fellang ka a qetellong mane, a rarolleha mathata. A eno e emetse yona ntho eo fela, a rarolleha. Mathata a rarolleha. E tsholo wa bona ka mo a ngotsweng ka teng mathata ana, ha e fihla mane e yena ya o qetela fatshe mane, a rarolleha mathata. A tlamehile hore a tle a be teng hore o tsebe ho a rarolla. Monna ema,
hore o ile ha o sana next Emma hlapa o apare hantle e ska ha o apara wa re o apara mathata ska apara mathata wona la ka o apara wena o ska apara hantle wo hape o ska iketsa skepsele sa banna ba bang o ska iketsa sekeposele sa banna ba bang ska etsa mathata hao dipolotiki tswa dipolotiking ho ya bua ska etsa mathata hao dipolotiki a tlameile o rabe teng mathata a fihle ho wena jwalo ka monna man o tsebe o ba monna o tsebe o tia mme a fihla ka tsela tse fapaneng ha fihla o rona mathata jwalo ka banna a fihla ka tsela tse fapaneng a ka o fihlela mathata ka baka la lelapa la hao a ka o fihlela mathata ka baka la kgwebo a ka o fihlela mathata ka baka la bana ba hao a fihle mathata ka baka la mofumahadi wa hao a fihle mathata mosebetsing wa hao a fihle mathata ka baka la motswalle wa hao o be mathateng ka baka la moratuwa wa hao o be mathateng ka baka la motho o jolang le yena o be mathateng ka baka la motho ona o tsamaisanang le yena bophelo a fihla mathata man mme o ithute ntho e leng o ska tsaya mathata banna ba bang o ithute ntho e leng o ska tsaya mathata banna ba bang ska tsaya mathata bang ska tsaya mathata banna ba bang mathata a fihlela le marena mathata a fihlela le dipresidente mathata a fihlela le batho ba kojwana di mahetleng a fihla mathata ho ba futsana a fihla mathata ho ba rubi o monna lena ke letsatsi la hao hle ntate Emma lena ke letsatsi la hao Emma o tsamaye ntate Emma o tsamaye boimeng bono bo leng kare ho bona o no batla boima bo e be ba mang o no batla boima bo bo jarwe ke mang o no batla ro boima bo bo shebane le mang o no batla ro boima bo leng ho bona bo thule mang bo botle ha bo se bo fihlile ho wena ha bothata bona bo se bo tobile ho hotle sheba qetellong a rarolle mathata ke letsatsi la bontate Kgotso wa khona hle monna wa khona man o monna ke letsatsi la hao lena ska tshaba mathata ntate ha re kopane le ona ha re thulane le ona a lokile ha fihla empa ntho e nna ke tsebang ha o le monna wa rarolla mathata hape mathata o hopotsa hore tshwantse o ye ho motho e mong a o hopotsa hore hona le motho ya o bopileng ke rata mathata ke a ratela ntho a o hopotsa hore hona le tora ye o tlamehileng hore o ye ho yona a o hopotsa mathata hore hona le motho ye o tlamehileng hore o ye ho yena o mo tshware ka letsoho
o le ntate ha o bolellwa nnete ha o le ntate o le monna ntate ha o bolellwa nnete e amohele nnete eno re jwale mona ke bolellwa nnete e amohele nnete thusa hore o kgone ho fetoha nnete thusa hore o be monna wa banna nnete thusa hore o be ntate ya kgonang ho fa bana ba hae ditoro tse ba isang bokamosong bo nepahetseng nnete khona o etsa hore ntate o be kgwele eno o be ropo e kgolwane moo bana ba ka itshwarelletsang teng ha sefefo se fihla nnete khona ho etsa hore o be jwalo ka letsatsi le monate la bontate o ska tshaba la bontate ba bang ba ntse ba bua man hona le batho ba etseditsweng ho bua hona le makotikoti a lerata a bontate hona le makotikoti a lerata hampe a bontate untate monna ko laka letsatsi le monate le tletseng thabo ema o itwanele o monna ema mathata ska etsa ro fokole boima bo o leng ka re ho bona ntate bo seke ba o fokodisa ke hopola ha ke sa le sekolong mme mistress hana re etse ditukiso hona le monne ne re rata ho mogwara eo re neng re kena le yena hane a ngola ho thwe ngola mo ditukiso yena o ne a re ditukiso tsa ditukisetso Una rata ho ngola ditukisetso una rata ho ngola ntho eo how to ngola ditukiso le lokise dintho tsena tse fosahetseng ha ba re ngole ditukiso o ngola ntho eo wena o ifositseng wena o ingolla yona wena wa ilukisa wena ka bo wena jwale monnenwa ka jeno ha ke dutse ke le mong ke re ha na re ditukiso kore o na re o itukisetse le bokamoso o tswe ho etsa dintho tse nepahetseng tse tla lokisa le bokamoso ba hao re mo kanella ditukiso a the hore o hlo itukisetse le bokamoso o itukisetse le nakong etla monna o ntate mme wa ka ke ntate wa bana ba hao ke ntate le ha ka ba bothateng bo jwang le ha ka ba boimeng bo jwang ke ntate ske wa mo nyenyefatsa ske wa mo hlapaola ske wa hlapaola ntate ske wa roha ka ntate rapela le yena ha utlwa hore tshwantsa etse ditukiso rapela le yena di etse ditukiso yena ka bo yena ke ntate ke wa leka wa monyenyefatsa borena bo modimo mo fileng bona ke ntate khotso ngwana mme ka tsatsi lena le letle e ra o le tjena ke tshware mabenkele
Tshebeletso e ratwang. Lesedi FM. Ntate wa ka, mamela ntate. Phoso eo o e entseng e ne ntse e tla tla ka tsatsi le leng. E ne e tla tla phoso eo ntate. E ne e tla tla phoso eo, Modimo wa tseba. Modimo wa tseba. Ke o tsebile ke so bopi. O so be teng popelong ya mmao. Ka o tseba. A so bopi le ho bopa, a o tseba Modimo a so bopi. O so be teng popelong ya mmao. Tsebile hore tsatsi le mphoso yena yeo leng ka hare ho yona hona jwale yena yeo e tla ba teng, e tla rarolleha o monna. Eya ntate wa ka, la ba ka o labela ka moo ba o labelang ka teng ke lefatsheng mona. Ha o no ba hloka ba tsebang ho ngola di-label, ha o no ba hloka ba teng, ba tla dula ba le teng ho ya ho ile fihla pheletsong ya lefatshe. La motho e mong a ka o labela ka moo a o labelang ka teng, o ntso o le ntate, o ntso o le ntate, o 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 ntate. Ko lakaletsa letsatsi le monate ho ile ha dula fatshe ha lokiswa ditaba ka wena. Utlwa motjheso ke Lesedi FM, motjheso pele. E mong wa bashemane ba ka o seng hona ha nthomella molaetsa KK o re ka o leboha ntate, o bile mohlabane. Ke leboha matsoho a hao ntate, ke leboha le ka tsela eo o nong o ema ka teng la o le thata. O re KK ha bua le nna o seng hona, o no hana o kgathetse. Mahlo ha wa tletse meokgo, mahlo ha wa tletse dikgapa. Ho le thata ho bua ka wena hohle. Wila nna wa dula o ena le lerato. La o sena mantswe a o nong o ka re fa ona, empa ne re ha re o sheba mahlong a hao, re bona meokgo, re bona dikgapa tsa hao, re bone lengolo le buang le rona. Wa re ruta hore bophelo ha so ho lwanela tlholo, empa ke ho hola. Wa re ruta hore bophelo ha so lwa khore ho tseka hore o tseke tlholo hae, empa ke ho hola. Ke a o ananela sebata Tau, hobane ntate ke boikarabelo bo boholo haholo. Hobane ntate ke lerato lo o etsa hore dintho di etsahale. Sala hantle papa, e ba le letsatsi le monate, phomola ha monate, sebetsa hantle le ntate Moruti Maine. Phoka
Wow! Hey, Phuka. Hey! Aya. Hey, ka ke batle ko tsikidisa hanya. Jwale ha o tla qetellong. Ha o ntso o bala molaetsa ona wa morao wa rona. Phuka. Ke mo utlwa hantle ha re ntwa. Ha o kene ka ra yona nako tse ding ho ba mohlodi. Oh yes. Empa o kena ka hara tsona. Ho supa hore o entswe ka eng. A tsama maina. Ntate Motaung ke letsatsi le leholo. Re keteka le ho apadiaka. Ho letswa medidi e tsane le melodi. Ka baka la ntate. Re thabile haholo mme Ntate Motaung re a leboha. Ka melaetsa e keneng e le moteulo wa ntse kena le hona jwale e tswa dibakeng tse fapaneng e ntse re letsatsi le hlohonolofetseng. Hallelujah. La bontate. Re a leboha Ntate Motaung basebetsi mmoho bontate. Re a leboha. Letsatsi le hlohonolofetseng la bontate. Hohle mo tshebeletso ya Lesedi fihlang teng. Oh yeah. Ntate Motaung re letsatsi le hlohonolofetseng la bontate. Momamedi utlwe re itseng le Ntate Motaung. Bontate bohle. Ao kgathaletse boemo ba ntate. Ao kgathaletse hore na ditaba di eme jwang bophelong ba hae. Rona re atla re tshwere saka tuku ye tshweu e pakang kgotso re Happy Father's Day. Ntate Motaung ke nka lekala re nyolosa kgotso. Ntate Modimo hana o etsa. Ho nkile hore ho ke ho dulwe fatshe ho qoqwe. Ntate Motaung itse ha o e bapala pina ena ka bona Modimo a dutse fatshe ka boyena ba hae. Modimo a dutse in three persona a bua re ha re etse motho ka setshwantsho sa rona. Mohlango bakeng sa monna ho ile ha dula fatshe. Ntate Motaung ha re karabala Bibele ho ile bana le consultation pele. Garerwa ntate yeno. Ntate Motaung o na le dintho tse ngata momamedi tseo re tshwanetseng ho di supa tse bopelletsweng le ntate. Mme re tla ka jeno lena re ntse re letsatsi le hlohonolofetseng la bontate. Ntate Motaung ka ra dintho tseo di buileng tsamaong ya lenaneo lena. Moruti wa ke hore ntate a tsitse hantle. Tsitse. Siu ya ditsietsi le ho sesa ka hara mathata. A hane ho qela ka hara difefo. A phaphamale a tsebe hore lehano ka eo e tletse. O e bona ka nnete rwalletse mahuhudi o tsebe hore ho sane. Ntate ha ebe nyaneng ho ile ha bana le tshiu e jwalo kapa o ntso le ka hara tshiu e jwalo o kopanya nngwe le nngwe yo fahlano kapa yo fa noto wa ipotsa hore na bophelo bona na bo jwang. Nana la makgulong le letsatsi le hlohonolofetseng beta pelo wa moreneng. Maruana wa bona nga kwahetse tsatsi le leng a tla phetleha. Wena beta pelo. Nako tse ding dikgapha tsa hao ha re di bone. Nako tse ding boiteko le boinehelo re di tlodisa mahlo. Moneso nako tse ding ntate matsapa wa etsang re a kgella fatshe empa ka jeno. Nana o la makgulong le re tsatsi le hlohonolofetseng Ntate Motaung. Ke le ka o sheba nako mo e leng teng re tlo nka lekala. Jwale re tlo sheba tse bopelletsweng le Ntate Motaung. Moruti. Letsatsi le leng ke ile ka bona ntate mong. Tsama maina tsama ke tau. Ke le ka hara lebenkele. Yes sir. Mo o rekiswang grocery.
tsamaya le ntatae ha ba kena monyako a ke tsebe ntho e itseng ke ba shebe ngwanena ba sana na bela Stokobitsi ntatae shebile kwana nako ya ngwana ithutulangana na bela Stokobitsi ntatae ke ha hetla mo sheba ha mo sheba jwalo ya ba wa mo potlakela o re ho yena ha wa tshwanela ho isha pele we patalla kamutlwa moruti maine a mutlwa ha re ngwana ka o keke wa isha pi we patalla pi maine ntate Motaung ka utlwa lerato empa hape ka utlwa thuto ka hare haleluya ntateno a ba monka mokuka ka ba ngwana ka ba dilemo tse tharo monka mokuka ntatae a tsamaya le yena kena ka ra lebenkele jwale mahlo a ka ntse mo tadimile gobane ngwana o hetlile ya re ha ba gutla ntse ke eme mo bane ke emetse mme ya re ha ba gutla go bona tshwere Stokobitsi se le seng ntatae ya nka tse tharo jale mo ke emeng ke haufi le yena momamedi ke kopa ke shebile ntate Motaung ke kopa bone lerato le kutlwelo bohloko ya ntatena o a tseba ngwana wa hae o na le takatso ya Stokobitsi ke mpa ro keke wa se thola ka nako eo okay tshwanetse re patale pele re tlameile o patala re lefa pele amen empa ha sa mona ya tse tharo kutlware tse di motlading ka ha o ya sekolong ka re ntate eno na o jwa ntate Motaung jwale re tlo nka mothinya ha re tsamaye ha o ntokolla nako eme mona ke a phaphamala tsamaya moruti wa ka ntate Motaung a ko mathele leqhepeng la 500 yes sir o bo so fitlha o emisa o 500 empa ntate Motaung ka na wa emisa ho 509 ke a teng phoka sheba pesaleme ya lekgolo le na le metso e meraro ke kopa o etse tente hanyane temaneng ya 10 le na le metso e meraro re moruti wa ka ke pesalemeng eno ke o 509 pesalema ke 104 103 o 508 103 pesalema ya ako sheba temana ya 13 e re ke ho yona moruti wa ka jwalo ka ha ntata motho a hauhela bana ba hae Jehova o hauhela jwalo ba mo tshabang wa tseba nako tse ding bana le mme ntho ba ikopanye nngwe yes hauhelo maine date ha re hloke eng kapa eng compassion a ko re utlwele bohloko ke yona ntho re ikopang tate re santsa re keteka letsatsi la bontate re kopang re bona tšhelete empa re kopa kgauhelo re kopa kgauhelo lelapa lena le keke la dula le le tjena Dafita ha ngwana hore jwalo ka ha ntata motho a hauhela jwalo bana ba hae oh yes Bore Jehova o hauhela jwalo ba mo tshabang ntate Motaung ke a pele re tshwanetseng ho e phamisa hore ntate bebele mona ha o e bala ha ya re monna ere jwalo ka ntata motho ntate Motaung a hauhela bana ba hae ntate Motaung ha ya re jwalo ka ha monna hauhela bana ba hae e re jwalo ka ha ntata motho yes a hauhela bana ba hae kakata bana ba theka la hae a keke a ba tloella le ha ba ka ba etsa phoso a ba nyahlatsa hore ba felle ka hara diphoso empa ntata motho ntate Motaung ka jeno lena re phahamisa ya pele kutlwela bohloko a ko bane le kgauhle ntate Motaung ke Maria hona jwale re re ho ntate ha keteka tsatsi lena a ko hauhele bana ba hao hauhela mofumahadi wa hao hauhela ba leng haufi le wena
Ntate Motaung re phela tshiung ya thata ho na le taba e o e buileng ha ke a itlhodisa mahlo wa re le ha o tsamaya ka hara mathata hana ho apara mathata ke utlwile habedi ka tsebetse pedi Ntate Motaung wa re le ha o tsamaya ka hara maemo a mabe hana ho apara pelo e mpe Kata maine. le ha o tsamaya ka hara maemo a sa jeseng ditheohelang empa wena e ba le kutlwelo bohloko Ntate Motaung ke Maria ho abata ebile le mosena kaka a bifile a halefile a kopane le khaور ba be le dikobo Hallelujah. ba be le diaparo Amen. ba be le dietanyana fetsa o ya sekolong Hey. Ntate Motaung re ne re bua dibekeng tsa ho feta re shebile dipalopalo tsa tlhokeho ya mosebetsi Ah. ha o ntate a ko be le kgauhelo hle Oh yes. hore a sosothelwe pele a ja Hey. bolellwe hore bashanyana ba sebetsa le yena a ilo sebetsa eba a ko mo hauhele Ai. ke neng a kenya di-CV empaneng ha o bua le yena hore moshanyana yena o botswa mamela ha o tsebe le eba le leng pelong ya ngwana enwa ka nnete dithaka tsa hae se di palama dikoloi empa yena bophelo bo emeng a e le nngwe ntho a hlokang ke polelo ya kgauhelo e reng o tla loka moshana Oh yes. o tla loka boy ho tla loka monna bophelo bo jwalo nako tse ding o tsebe moshana ka hore dikgomo ha di na motlohapi o tshwanetse mo fa kgothatso o nne mmolella hore moja morao o tshwana le mojapi Ai maine. tshwanetse o nne mmolelle Ntate Motaung o mo fe matla mo bolelle hore ngwanaka Ntate Motaung Oh yes. bebele re jwalo ka ha ntata motho a hauhela Ntate motho a utlwela bana ba hae bohloko Ntate Motaung a re ke re eme ka jeno lena re ke re ntate a ke re apara kgauo Ya hle. hao Ntate Motaung A re ke re ntate. hao ntate a ke re apara kgauo Ntate Motaung Moruti. o ya leqhepeng ke a o kopa ka lebitso la Morena Jesu e ya leqhepeng la 855 800. ho na le Yes. 855 Hey. momamedi ke bua nnete naneong la makgulong le Ntate Motaung gore nako tse ding ntate enwa morena re thuse 855. ho hauhela ha oyo re kgaolong ya borobedi e fankgeding ya Johane ha re ala temaneng ya boraro Ya ba bangodi ya ba bangodi le ba farisi Ntate Motaung ba mo tlisetsa mosadi ya tshwerweng a boka. Ntate Motaung Ha ba mmeile hare ba re ho yena ba re ho yena moruti. ho Mosadi ena o tshwerwe a boka. Ntate Motaung bangodi le ba farisi Bangodi le ba farisi banna bana ba tlisa mosadi ba re mosadi ona re mo tshwere. re mo fumane Re mo fumane ha. Jesu yena ha se allegation Re mo fumane. yena ke taba e tile A tsama maina. Kakata. Ntate Motaung Banna. mosadi nga le mo A o batho. ba mo tshwara ba mo isa ho Morena Jesu Maine man. banna ba tshwanetseng ba tshireletse banna Ntate Motaung ke bona ba nka mosadi Ai. ba mo isa ho monna ya bitswang Jesu Hallelujah. banna bangodi ke bua ka bangodi Maine. ba nka meno ba mo khikhitlisa ka molao wa moshe jwale mo re badileng ha ba fitla ba jetsa Morena Jesu hore re mo tshwere ketsong yena a boka temana ya bohlano re jwale Moshe o re laetse o re laetse molaong ho tlepetsa ba jwalo ka majwe.
ho tlepetsa ba jwalo ka majwe momamedi moramaine mohlomong na le momamedi a sa utlwisising hore na ha re bua ka ho boka ke eng ha o e bala hodimo moo wena momamedi e ngotswe e re mosadi wa mofedi jwale banna bana ba ile ba fumana mosadi enwa a etsa seo a neng a se etsa ya ba re sebedisa molao wa moshe ba ya morena Jesu ba mo isa morena Jesu ha ke tsebe kapo ba ne ba batla shape stamp sa ora bolao ha maine o reng jwale ba ne ba hloka approval kapa endorsement a tempele re ha bolao yo hloka banna Afrika Borwa yes hloka banna Lesotho la tate Motaung ba ka yema jwalo ka ha morena Jesu a ntsa yeme momamedi re kopa re pente setshwantsho sa o tla se bona pipita ya banna kina banna hona le monna le mo mahareng a bona ba bone mme yenwa empa ke utlwa bebele thotse ka motho ya neng a etsa ketso ena le yena ntate na o ka se ka majwalo ema maine re ya mabenkeleng utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele ba mo isa ho Jesu banna bangodi le ba farisi ntate Motaung ba nka mosadi ona ba re motshwere ntate Motaung ba re jwale re mo isa ho Jesu ntate Motaung potso ke ena ebe ba ne ba emetse a etse phoso maine ebe ntate Motaung ba ne ba mmeile ba mpara ke bua jalo ka moruti wa Mzansi bua ha sale a tsheuwe ntate ha tshwanela a tshena diphoso di tlo etsahala neng ntate ha tshwanela hore ebe sale a tshehile a ntsa lahlela poninyana hore a tla bone na o tshwasang ha sebetse jwalo ntate wa sebile ha re ne re bala bukeng ya dipesaleme Dafita ha bua re ntata motho o hauhela bana ba hae ntate Motaung ke bana ba re tshwanetse a tlepetswe ka mahlo ka o ya ka molao wa moshe ha ona monna a yemang go fetola trend e sale e etsahala o moruti maine ha ona monna ya ba le sebete sa hore re tshwanetse re kgaole ketane ya dintho tse bohloko tse sale di etsahala bomme ha ona ya emang ntate Motaung ha ona bua le batjara beke o boetse wa bua ka kgomo e perese ha ona monna ka bua ntwe sa tshwane le tlwaelo na maine ya tla ngore re beha khutlo momamedi ke kopa ka lehlo la moya o nno bone banna bana morena Jesu ke yane ka pelenyana mme yenwa skepe sele o itshopisopika shame o bane banna ba pela hae ha bana khauhelo ba mo rohaka banna ba pela hae ntate Motaung ha ona monna ba tlang mo utlwa la bohloko kaofela ha bona tsama maine ba bebele se bua mantswe yana Ai. Wow. Ai. Ka yo twa thumo yana ntate Motaung. Woo. Ntate Motaung harenkeleto. Ke mana ya botselela ere. ba bua jwalo ho moleka. ba bua jwalo ho moleka ntate Motaung lo bona seo ba ka mo qosang ka sona empa Jesu ntate Motaung ona ngola fatshe ka monwana a inamile ntate Motaung hona le banna ba yemeng empa hona le monna le mo ya inamile hai maine tlole ntwena hona le banna ba yemeng tlole ntwena man empa ba yeme dipelo tsa bona di le fito empa hona le monna le mong bebele re monna yena o ina mebitso la hae ke Jesu ha re ka ra thusahala nanaong la makgulong ra ba banna ba inamang banna ba rapelang banna ba batlang modimo banna ba phopoletsa lehodimo banna ba tlatsitsweng ka kgauo banna ba apesitsweng ka lerato hona le monna le mong ya re nka jeno lena ke batla ho etsa ntho so ka ba etsahala Jesu o iname
Wina, maino, banna ba eme ka maoto ba bang Jesu wina ntate Motau re hloka monna a ka etsa ntho eo majority a sa etseng monna a ka reng ke batla ho roba ke tsane sa le etsahala ya ka re ke batla ho bontsha kgauo ntate Motau Morena Jesu o ntsa iname bebelele o ntsa ngola ka monwana wa hae mpa hona le banna ba emeng ba pelo dimpe ntate Motau ntate Motau ke kopa o tshosa pelo ya hao ditulong tsa yona yes, maine. ha ho bolele hore banna ba emeng kaofela ke banna ba nang le kgauo Hey, nako tse ding ho na le banna ba emeng ba tswileng ka mahetla e seng ka bona kaofela empa pelo tsa bona di le fito kakata. Jesu ntse a iname temana e latelang e reng ntate Motau Hey, mme ka hobane ba ne ba phiella ho motho me ka obane ba ne ba phiella ho mmotsa. aya Ba phiella ho mmotsa. ntate Motau Ba mo setse morao, ba mo lateletse, ba phiella. Wow! Oh, di ne ba phiella. Kore motho a sale morao ntho e seng yona. Pasinyona ntate Motau ka hobane ba ne ba mo phiella ntate Motau hopola momamedi banna bana ba ile ka molao wa moshoreng ya ka fungwana ngaboka o tshwanetse a tlipetswa ka majwe lenaneo la makgulong le ya offrem pantate o tshware letsong la hao Yes, sir. na ke e phedisang kapa ke e lematsang Kakata. ke e utlwisang bohloko kapa ke e tlisang thabo bana bona ba ready ho tlepetsa bana bona ba lokile ho utlwisa bohloko empa hona le ntate ya le mong Elmo. ho iname ha ina moloha temaneng ya bosupa Me ka o re ntate Motau ba ne ba phiella ho mmotsa. ya Na moloha. a re ho bona Ya senang sebe. Ho ho lona. lona ntate Motau Lona ba ntseng ba phielletse ho bua. Lona ba ntseng ba phielletse. aha Lona ba ntshetseng morao. Ya senang sebe. lona ba nahana le perfect ho feta ba bang Lona ba nanang e ka le perfect. Ya lona le nahana hore le hlwekile mahlong a lona ntate Motau ke kopa re utlwe statement sa Morena Jesu ha ne ketso ya bona empa neng o ba challenge leveleng yo ba tlileng ka yona bana ba tlile ka molao wa Moshe o ba challenge Bro. leveleng eo. o ya grounding e ba bapallang ho yona Ay. ntate Motau o tla ka engele eo ba ka ba e utlwisang hore haiba kore ho lona mona ya senang sebe Yes, sir. hanke lejwe Ametse. ntate Motau thapelo ya ka ke ena nana o lena ha le fela ho be le ntate ya sa tshwarang lejwe empa bona le ntate ya tshwereng polelo e bonolo ntate ya tshwereng polelo ya kgothatso Yes, sir. wa tseba re phela nakong e bohloko Oh, yeah. yeo ntate Motau bontate mme ntate Motau bontate ba utlwa ha re shape bontate hle ka jalo re ntse re re happy Father's Day Oh, yeah. Oh, yeah. mme ntate Motau re phela tshiung eo bana ba lakatsang ho bona fela kgauhelo ke phetho hore ko bane le bona jale ntate Motau Morena Jesu re Mai. ntate Motau Ho tjhong banna bana. Ba neng ba kopane ba tshwere majwe. ya Ba ne se ba qetile, ba ne ba qetile ba mo ahlotse. ho no fedile Ho no fedile. ba o ahlola ntate Motau le pele fitla le khotleng la dinyewe Ba se ba mo ahlotse ba buile ntho tseo ba di buileng le ditlhapa tsa bona. ntate ho so ngotswe di platform tsa social media hore a keke a phonyoha Ho so ho ngotswe ba qetile ba kopana le monna ya bitswang Jesu. Empa monna wa ine wena o re o na ntse ntho eo le bona ba neng ba ntse ba ipotsa ka yona o na iname a ngola ka monwana fatshe. bona ba eme Bona yena ba- iname
ntate Motau ha ntse a ngola nako ha ne le tenne ke tlo bolelana o na ngola ho kae empaneng ke ya letsatsi le leng a re ke re shebe mona ntate Motau ntle ntate Maine mamela hle ya re ho 80 mane ha ke Ela la nto boye. go botsa potso a boela hape a inama Maine ai o mo be jwale ntate Motau a boela hape a inama are ha ke na nako ya masabana temana ya borobonyere itse hobane ba utlwa polelo ye re tla etsa nako e tlang ba kgalemelwa ke matswalo a bona mme ba tswa ba salane morao ho kana ho ba baholo ho qetella ka ba morao ntate Motau yena ke yona nkutsa mohloko bua Maine hore ho na le ba baholo le ba banyane ba tlotla a hlola mmenwa ho bolela hore ho na le moloko wa pele le moloko wa morao ba ntse ba sesa ka ra nthwena modimo a ka re thusa hore rona hona jwale le meloko e ka morao ho rona ba tsebe ntate o na le kgauhelo ntate ka lebitso la Morena Jesu ka jana re kopa hore modimo wa ka ho ska bana le generational curse yo ho ska bana le ntho e fetelang melokong le melokong e jetsweng ke rona e ileng ya phaphathelwa matsoho ke rona re a ikgalemela modimo wa ka hore ntate ye mong le ye mong o mo sitse a ko re hlonolofatse ka hore re be le pelo e nang le kgauhelo re rapela hona jwale ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen ntate Maine ntate Motau mo a o etse hantle ntate Motau yo a re fe modimo sebaka etse mosebetsi ha ai Maine o ntlotse jwale mo mamedi re tla iqetela hape ka tsatsi le leng Give me the boo, oh give me